Nplooj los tuam no luag yuav tau lub tsheb no lawm, luag tshwm nyiaj tshwm txiaj tshwm ntsej mus qi. Kuv los thov txog kuv dag kuv zog kuv yuav los cheb no, kuv yuav los cheb luag sub tawg, cheb luag sub ntsha, cheb luag sub dub, cheb luag sub doog, sub ploj sub tuag, sub sib ntaus, sub sib ntaus, sub sib tua nyob hauv no muab tib com nyiaj txiag xyab ntawv no ntiav cheb nej mus kom mus tawm rooj tawm ntsa. Nws nyob no na, kom los cheb nws khawv yaj, cheb luag khawv yws, cheb nws sub tawg, cheb nws sub ntsha, cheb nws sub dub, cheb nws sub doog, cheb nyob hauv lub tsheb no. Nram pob tw no los cheb tib si, cheb vim cheb tswv, cheb 12 hais mob, cheb 12 hais ntsaj, cheb sub tawg sub ntsha, sub dub sub doog, sub ploj sub tuag, sub sib nraus, sub sib ntaus. Los cheb tag nrho txawm muaj dab txeej dab qus los nyob los kuv cheb tib si. Kuv cheb mas ib suab mas kom du diav, ib suab kom ploj du dais, kom ploj ntais mus, cheb khawv yaj, cheb khawv yws, cheb khawv txiv, cheb khawv kum, cheb luag vij mob, cheb luag vij nkeeg, cheb vij sib ntaus vij sib tua, vij cheb sib nraus los kuv cheb tib si tsis nyeem pub nyob hauv no muab txog ib com nyiaj txiag xyab ntawv ntiav txog nej tawm mus. Ua luag tshwm tau nyiaj tau txiaj, luag lauj los tuam no luag tshwm tau nyiaj tau txiaj lawm. Yuav los cheb no mas cheb kom du diav, cheb kom du dais, cheb nws sub tawg, cheb nws sub ntsha, cheb nws sub dub, cheb nws sub doog, cheb nws khawv yaj, cheb nws khawv yws, cheb nws khawv txiv, cheb nws khawv kum, cheb nws vij nws swv, ua vij ua swv, cheb sib nraus cheb sib ntaus, tus tuag rau hauv no los cheb tib si, tuag mob tuag ntsaj, tuag xaiv tuag lus, tuag plaub tuag ntug, tus muaj plaub muaj ntug, vij plaub vij ntug, vij sab vij sw los cheb tib si. Cheb zaum no mus kom du diav, cheb kom mus du dais, cheb kom mus tawm rooj ntawm no tsis pub nej nyob no lawm. Cheb hauv qab, cheb no tib si, cheb hauv taum taub, cheb no tib si mus, cheb kom du diav tsis pub nyob no. Luag tshwm tau nyiaj tau txiaj lawm, luag thov txog kuv dag kuv zog, kuv muaj txog ib com nyiaj txiag xyab ntawv ntiav txog nej tawm cheb nej mus, cheb kom nej duab tes duab taw, cheb nej duab ntsej duab muag, duab sib ntaus duab sib tua, duab no cheb sib nraus, cheb ua nkauj ua nraug, ua nyuj nees sib daws nyuj nees sib laws los cheb tib si mus, tsis pub nyob hauv no na. Cheb kom mus tawm rooj, cheb kom mus tawm ntsa, nej tsis nyob hauv no na. Muab cov nyiaj txiag no lawv ua cuaj tom laj kab yim tom laj nkeeg los thaiv rooj ntug, los thaiv rooj no, thaiv kom khov kho, los thaiv kom khov kho, thaiv kom ruaj ntseb, thaiv kom khov kho, tsis pub kom muaj vij, tsis pub kom muaj swv. Los ua cuaj tom laj kab yim tom laj kab thaiv, tsis pub dab txeej nkag, tsis pub dab qus nyob no na. Lawv huam rau nej nyob tau nyiaj tau txiaj mas nej yeej meem mus, tsis txhob los nyob luag ua lub tsheb no luag tshwm tau nyiaj tau txiaj yog luag teeg luag tug lawm, mas luag kom kuv cheb, kuv nim no hais neeg los yuav phaum txog dab los nim no thim na, cheb tib si mus kom du diav, cheb kom du dais mus, cheb kom mus ploj ntais tsis pub nyob no na. Lawv thaiv vij sab vij sw vij dub vij npau ntub vij npau suav, thaiv dab txeej dab qus dab ntxoog dab vwm, thaiv dab sib ntaus sib ceg sib tua, thaiv luag khawv yaj, thaiv luag khawv yws, thaiv luag sib tawg, thaiv luag sub ntsha. Nej tau nyiaj tau txiaj lawm nej tsis nyeem nyob na, yeej meem mus na. Nyob luag lub tsheb no tseev kom luag tawm tsis plaws leej twg chaws tsis tau li ntag lawm. Ua cuaj tom laj kab kom ruaj ntseb, yim tom laj nkeeg kom ruaj npo, thaiv kom khov kho lawm. Koj no mas tsis pub dab txeej chaws, tsis pub dab qus nkag lawm no. 3, 6, 9, damn,